Nama beliau, ya, sejarah singkat tentang Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ya, nama beliau ini atau nama Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Hafidh itu bukan orang yang hafal Quran, bukan. Ya. Al-Hafidh zaman dahulu adalah orang yang menghafal lebih dari 100.000 hadis serta mengetahui hukum-hukumnya, ya, menguasainya, mengetahui tentang kedudukan hadis serta hukum-hukum hadis tersebut. Itu dinamakan dengan al-hafidh. Ya, jadi bukan orang yang hafal Quran. Kalau hafal Quran biasanya dulu disebut dengan qari. Ya. Nah, al-hafidh adalah orang yang hafal sekitar lebih dari 100.000 hadis. Oleh karena itu, tidak mengherankan jika Al-Hafidh Ibnu Hajar ini menulis kitab ini, Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, yang jumlahnya ribuan hadis, tanpa melihat kitab sama sekali. Artinya beliau menulis murni dari hafalan beliau. Ya. Karena beliau menulis murni dari hafalan, maka ya wajar saja kalau ada 1-2 hadis yang ada sedikit kurang tepat ya dalam penulisan, itu wajar. Namun beliau adalah orang yang hafal hadis sangat banyak dan juga keilmuan tentang masalah hadis. Nama beliau, ya, beliau adalah seorang imam dalam bidang ilmu, ya, makanya disebut Al-Hafidh. Nama beliau adalah Ahmad bin Ali bin Muhammad Abu Al-Fadl atau Abul Fadl. Nenek moyangnya berasal dari daerah Asqalan yang masuk di daerah Palestina sekarang. Beliau lahir di Mesir dan bermadhab Asy-Syafi'i. Ya. Jangan lupa nanti diringkas ya. Di penjelasan ini silakan diringkas. Beliau dilahirkan pada 12 Sya'ban tahun 773 Hijriah. Artinya berarti beliau hidup di abad ke-8, ya, ke-8 Hijriah. Abad ke-8 Hijriah. Di Mesir, di daerah Al-Mahrusah. Beliau besar di sana dan dalam keadaan yatim. Ya, jadi banyak ulama dalam lahir atau besar dalam keadaan yatim. Bahkan kalau tidak salah, keempat imam mazhab juga demikian. Imam Syafi'i, Imam Ahmad, ya, Imam Malik, ya, semuanya besar dalam keadaan yatim. Termasuk Ibnu Hajar Al-Asqalani. Beliau besar dalam keadaan yatim. Yatim artinya sebelum beliau baligh, bapaknya wafat. Ya. Jadi keyatiman, ya, bahkan kemiskinan tidak menghalangi para ulama untuk menjadi ulama besar, untuk pintar, ya, untuk mendalami ilmu agama. Begitu juga seharusnya kita, ya, apapun keadaan orang tua kita, bagaimanapun keadaannya, seharusnya tidak menghalangi diri kita untuk belajar dan terus belajar. Kemudian beliau hafal Al-Quran pada usia 8 tahun. Nah, dan ini kebiasaan para ulama dahulu. Ya. Hafal Al-Quran rata-rata di bawah usia 12 tahun. Ya. Bukhari dan yang lainnya. Imam Syafi'i, ya. Dan para ulama yang lain. Jadi beliau memulai belajarnya itu dengan menghafal Al-Quran. Mengasah kekuatan hafalannya dulu. Ya. Ketika umur 8 tahun beliau sudah hafal Al-Quran. Ini kalau kita mungkin di sini SD sekitar mungkin kelas 2 atau kelas 3 SD sudah hafal Al-Quran. Ya. Nah, berarti hafalannya sudah terasah sejak kecil. Makanya ketika menghafal hadis, menghafal syair-syair sangat mudah. Ya. Karena sejak sedini mungkin sudah diasah kekuatan hafalannya. Maka oleh karena itu kita juga mulai belajar sebagaimana ulama dahulu.
yakni kita mengasah kekuatan hafalan kita ini dengan menghafalkan Al-Quran. Al-Quran Al-Karim. Apalagi Al-Quran penuh dengan berkah. Ya. Jadi beliau termasuk orang yang hafal Al-Quran di bawah usia 10 tahun. Ini di usia 8 tahun sudah menghafal Al-Quran. Kemudian beliau menyelesaikan hafalan matan-matan, ya, mutun, dan pelajaran-pelajaran agama kepada para ulama di masanya. Ya, kemudian beliau baru banyak menghafal mutun-mutun. Beliau diantaranya belajar kepada Al-Bulqini, kemudian kepada Ibnu Mulaqin, ya, kepada Abdurrahim bin Razin. Beliau mempelajari Sahih Al-Bukhari. Kemudian oleh karena itu Imam Ibnu Hajar ini beliau punya kitab Fathul Bari, ya, syarah atau penjelasan dari kitab Sahih Al-Bukhari. Kemudian beliau belajar kepada Al-Hafidh Al-Iraqi. Beliau bermulazamah kepadanya sekitar 10 tahun. Nah, ini diantara guru utama beliau. Ahli hadis. Ya. Kemudian beliau belajar kepada Al-Jamal bin Zahirah, gurunya di Mekah. Kemudian kepada Al-Aiz bin Jama'ah. Kemudian kepada Al-Fairuz Zabadi, yakni penulis kamus. Beliau mempelajari ilmu bahasa Arab. Ya, meskipun beliau orang Arab, tetap belajar ilmu bahasa Arab. Kemudian beliau belajar kepada Ahmad bin Abdurrahman atau dikenal dengan Ibnu Hisham. Ya, beliau juga mempelajari ilmu bahasa Arab. Beliau juga belajar kepada Al-Burhan Al-Tanuhi. Beliau mengambil qiraah sab'ah darinya. Ya. Jadi beliau tidak hanya hafal Al-Quran, beliau juga ya, sudah punya sanad qiraah sab'ah. Ya, 7 ragam bacaan Al-Quran. Ya. Namun beliau kemudian lebih dikenal sebagai ahli hadis dan ahli fikih. Namun bukan berarti beliau tidak hafal Quran. Ya, beliau hafal Quran, bahkan qiraah sab'ah. Ya, beliau sudah punya sanadnya. Dan yang selain mereka. Beliau juga banyak melakukan rihlah atau perjalanan untuk mencari ilmu. Di antaranya ke Mekah, ke Damaskus, ya, ke Baitul Maqdis atau Palestina, dan juga Son'a di Yaman. Sehingga beliau memiliki banyak guru dan juga banyak ilmu. Beliau menghabiskan umurnya untuk menyebarkan ilmu, baik dengan mengajar maupun menulis kitab. Dan beliau juga menjadi qadhi di Kairo, di Mesir. Ya. Setelah rajanya bersikeras untuk menjadikannya sebagai seorang qadhi. Qadhi adalah seorang hakim. Ya. Jadi beliau memutuskan perkara yang diajukan kepada beliau. Jadi qadhi, ya. Kalau kita hakim. Kemudian beliau menjadi mufti di Darul Adl wal Khitabah di Masjid Jami' Al-Azhar. Kemudian di Masjid Jami' Amr bin As. Apa bedanya qadhi sama mufti? Kalau qadhi dia hakim. Ya. Adapun mufti dia adalah pemberi fatwa. Ya, mungkin kalau sekarang lebih ke kayak Majelis Ulama Indonesia, ya, kan memberi fatwa. Nah, perbedaan keduanya, kalau qadhi dia mengikat, ya harus dijalankan keputusannya. Misalnya ada seorang yang mencuri kemudian disidangkan, maka qadhi atau hakim yang memutuskan. Ya, kalau sudah mencapai nisab, maka si fulan harus dipotong tangannya misalnya. Maka keputusan potong tangan dari qadhi harus dijalankan. Ya. Adapun kalau mufti, dia misalnya ditanya bagaimana hukum bagi orang yang mencuri jika mencapai nisab, maka mufti hanya menjelaskan hukumnya adalah misalnya potong tangan, tapi tidak mengikat siapapun. Ya, jadi penjelasan mufti itu tidak mengikat sifatnya. Tapi kalau qadhi sudah di mahkamah, ya, maka mengikat, harus dijalankan keputusan-keputusannya. Namun kalau qadhi keputusannya dia hanya untuk orang tertentu. Ya.
Adapun mufti ini lebih umum. Ya. Tapi itu sedikit penjelasan tentang perbedaan qadhi, yakni seorang hakim, dengan mufti, seorang yang berfatwa. Kemudian kitab-kitab beliau sangat banyak sekali. Kitab Ibnu Hajar ini ada sekitar 150 kitab yang dapat kita pelajari di masa ini. Di antara kitab-kitab beliau yang paling fenomenal adalah yang pertama Fathul Bari, Syarah Sahih Al-Bukhari. Ya. Sekarang ada yang tercetak sekitar 15 jilid kitab. Ya. Kemudian kitab beliau juga Tahdzibut Tahdzibul Al-Kamal. Ya. Ini kitab yang berkaitan dengan rijal hadis atau rawi-rawi hadis dan tercetak sekitar 12 jilid. Kemudian beliau ringkas Tahdzibut Tahdzib itu dengan Taqribut Tahdzib. Ya. Ini tercetak sekitar 2 jilid. Ya, ada juga yang 1 jilid. Kemudian beliau juga menulis kitab namanya Al-Isabah fi Tamyizis Sahabah. Ya, tercetak sekitar 9 jilid. Dan juga beliau menulis kitab Bulughul Maram min Adillatil Ahkam yang kita pelajari sekarang, dan masih banyak lagi yang lainnya. Ya. Kemudian beliau wafat setelah Isya di malam Sabtu. Ya, artinya siangnya Jumat, kemudian malam Sabtunya Isya pada tanggal 18 Zulhijjah di tahun 852. Beliau wafat di Kairo, Mesir, dan dikuburkan di sana. Semoga Allah merahmatinya.